بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьижра гьабиялъул нилъеца цӀалулаго. Ва нилъеца нилъер дарс щун гьеб чӀезабун тараб ккола авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къуба абулеб бакӀалде щве тӀуцеве, жив Мадинаялде жаниве жив лъугьинегӀан цеве. Ва Къуба абулеб бакӀалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, машгит бай, ва гьеб машгитги Аллагьас Къуръаналда жиб рехсараб букӀи: بسم الله الرحمن الرحيم. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم, тӀуцебесеб къуялдаса нахъейила Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун жиндие кьучӀ лъураб масжид, من أول يوم أحق أن تقوم فيه, гьеб хӀакъаб буго мун жиндилъ чӀезе. ГӀемер цӀехула фулана машгид, фулана машгид, кинаб машгидалде жив арав лъикӀав вугев, кинав имамасда нахъ как барав лъикӀаб бугеб, гьеце цугидаб. Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб бу: لمسجد أسس على التقوى من أول يوم, масжидила Аллагьасукьа хӀинкъиялъул кьучӀда жиб лъураб бараб, أحق, хӀакъаб буго, أن تقوم فيه, мун жиндилъ ай какие эхетизе. Гьеб кинавниги чиясе гӀараб жо бу. Гьелъ инсан балагьизе ккола аслуялъухъ, имам кинав вугониги, имамасухъ варагӀ бугевищ, такъва бугевищ, Аллагьасукьа хӀинкъаравищ, яги батӀалъи гьечӀевищ. Гьелда гьоркьоб батӀалъи гьабизе бокьарасда лъала дунявиял масалихӀал пайдаби гьесда сверухъ хьвадичӀунани, щегурелъидал инсан жиндиего лъикӀаб жо кутакалдасан лъалев вуго дунявияб ишалда хурхидал, динияб ишги лъазе гъосие бокьанани, динияб ишалдаса дуниял батӀаяхъ гьабизе ккола, гьебмаха гъосда хӀакъикъат бихьичӀого букӀуларо. ГӀемерисеб бихьунгутӀи ккола дунявияб иш цебе чӀедал. Мисалалъе босани, гьал очкаби неца кинал раниги щиб пайда бугеб, гъолда цебе жо неца кколеб бугунани? Гьел беразда цебе дуниялги кквезе тезе бегьуларо, гӀакълуялда цебе шагьватги кквезе тезе бегьуларо, гьеб кӀиябго жоялдаса чи эркенлъанани узденлъула, узден чиясда хӀакъикъат бихьичӀоги букӀуларо. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къуба абулеб бакӀалда жив чӀун хадув, жинца къасд лъула Мадинаялдехун сапар бухьизе, ва живги Мадинаялде лъугьулев вуго РабигӀул-аввалалъул 12-абилелъ, Ал-МасгӀуди абун сияралъул гӀалимчияс Муруджу Загьаб абулеб тӀехьалда жинца гьеб рехсухъе. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадинаялде жаниве лъугьулаго, Кутакалдасан руххел загьирлъула Мадинаялъул агьлуялда гьоркьоб. ХӀакъикъаталда гьеб букӀана гьезие дуниялалдаги ахираталдаги бугеб кӀудулъи, тарихалъ жодое инсаният бахъаралдаса нахъе щвечӀеб, щвезеги рес букӀичӀеб. Нужеца халабе, СагӀудиялда Маккаги Мадинаги гурунани чанго шагьар буго. Маккаялда жаниб КагӀбаги букӀичӀеб анани, Мадинаялда жаниб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул равдаги букӀичӀеб анани, гьеб бакӀалде халкъ бакӀариланищ? ХӀакъикъаталда Мадинаялъул агьлу Аллагьас гьаруна бищунго Аллагьас ракьалде битӀараб рахӀмат, нигӀмат бихьулеллъун ва жодоца гьелда кверщелги батана цогидаз батизегӀан цебе. Гьеб буго Аллагьас гьезие кьураб кӀудияб рахӀму-цӀоб, хӀакъикъаталда тарихалъ дуниял хвезегӀан, дуниял хун хадубги жодое нахъ жиб даимлъулеб. Жал-жал лъугьула цинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул вараниялъул чӀулухъ жуги ккун, гьеб жал ругеб бакӀалде бачизе, ай, жодохъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рещтӀизе вукӀизе. ХӀакъикъаталда лъие букӀилареб авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жиндир гьубуллъухъ рещтӀизе. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъоздехун абураб ккола: «ДагӀугьа, нужеца гьеб тейила, фаиннагьа, гьеб, маъмуратун, гьеб бугеб гуйила Аллагьас жинде амру гьабураблъун». ХӀакъикъаталда чанги хӀайванги букӀула Аллагьас жинде амру гьабураблъун. Мисалалъе бусани, нужеца халабе, гӀумра гьабизе авараг улеб замания, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг тӀад рекӀараб варани чӀана, жиб цебехун инчӀо. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас СулхӀул ХӀудайбияталъул къуялъ абураб буго, Аллагьас гьелда амру гьабунин абун. Ва гьединанго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Мадинаялде жаниве жив лъугьараб заманаялъги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жинца абураб ккола: «ДагӀугьа, нужеца гьеб те, фаиннагьа маъмуратун, гьеб бугебго жинда амру гьабураблъун». Нилъеда бихьула, сияралъул тӀухьдузда рехсухъе, чанги хӀайван жибачӀи аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, жиндир бетӀергьанчиясдасан шикаят-зигарди гьабун, жиб гьас бакъизабулеб бугин абун. Гьединго нилъеда бихьула авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда тӀад чӀун жинца хутӀба гьабулеб букӀараб чамасдакил, цинги рухтиялъ, хадубехун жинца минбар жиндие бачӀидал, минбаралда тӀад жинца вагӀза гьабидал, машгиталъул цуяб рахъалда букӀараб кин гьеб лъугьараб гьитӀинаб лъимер гӀадинан жиб гӀодизе. ХӀакъикъаталда гьеб ккола жамадатазда, авараглъай саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рухӀ гьечӀел жалазда, ва гьединанго хӀайваназда авараглъай саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гӀакълу-лъай кьурав инсан аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда данде вахъараб заманаялъ. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб ккола аят: «بسم الله الرحمن الرحيم. تراهم ينظرون إليك». Дуда гьел рихьулила, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, духъ балагьулеллъун. «تراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون», амма гъозда мун вихьуларев. Балагье, кин хӀайваналда авараг вихьарав, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединанго балагье, кин жамадатал, рухӀ гьечӀеб жоялда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам лъарав ва кинаб жинца рукьи загьир гьабураб. Балагье гьединанго, кин аварагасда данде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда данде, Къурайшазул чӀахӀи-чӀахӀиял мушрикунал, жал гӀакълуги бугел, лъайги бугел абун дагӀба балел кин данде рахъарал абун. Гьеб кинабго ккола шагьваталъги, лаззаталъги, дунявияб цӀаралъги жал бецари ва жодода хӀакъикъат бихьизе тунгутӀиги. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив тӀаса инчӀо вараниялда рекӀун жив вилълъулевлъун, Мадинаялъул нух къутӀун. Мадинаялъул нух къутӀун. Цинги гъо варани жиб гӀудуб чӀула кӀиго ятимасул, Бани Наджар абулеб къабилаялъул ятимзабасан рукъ бугеб бакӀалда цебе. Гьеб ккулан, гьев кӀиявго ятимасул рукъ бугеб бакӀ, Абу Айюбил Ансариясул рукъалда аскӀоб бугеб бакӀги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинца абула: «Гьагьунал манзилу, иншааллагь, гьаниб букӀине бугила рещтӀи, цинги Аллагьасе бокьанин», – абун. Цинги Абу Айюб ал-Ансари, радияллагьу гӀангьу, жив вачӀула аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, ва жинцаги баччула аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, вараниялда тӀад букӀараб къайи. Цинги доб Бани Наджар абулеб къабилаялъул гӀисинал лъимал рахъула къватӀире Ибну Гьишамица, жиндир сияралъул тӀехьалда рехсухъе руххун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жодор цинги бакӀалда рещтӀи жодоца загьир гьабун, жодоцаги ахӀун: «НахӀну дживару мин Бани Наджар, ниж ругелгуйила Бани Наджарасанила, я хӀаббаза МухӀаммадун мин джарин, МухӀаммад гӀадинасев лъикӀав мадугьал киса щулев», – абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги гъоздехун вуссун жинца абула: «АтухӀбибнани, нужее жив вукьулищин?» – абун. Факъулна, гъоз абула: «НагӀам, вукьулин», – абун. Факъала, аварагасги абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Аллагьу ягӀламу, Аллагьасда лъалила, къалби юхӀиббукунна, жиндир ракӀе нужги рукьин», – абун. Ва жинца гьабураб дугӀаги ккола ансаразе: «Аллагьумма барик лагьум, БетӀергьан Аллагь, дуца гьезда баракат лъе, фи микялихим, ай гьезул микялалъулъ, буцулеб жуялъулъ, ва барик лагьум фи сагӀихим, дуца гьезул сахӀилъги баракат лъе, ва муддихим, ай гьезул муддалъулъги баракат лъе», – илан. ХӀакъикъаталда, Мадинаялда баракатги буго жакъасеб къуялъ Маккаялда гьечӀеб, загьиралда балагьарав чиясе. Мадинаялъул агьлуялъул рахӀмуги буго жакъасеб къуялъ Маккаялъул агьлуялдасаги, хӀакъикъаталда жодоца гьеб жиндир заманаялъ аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, загьир гьабураб киниги. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Айюбил Ансариясул рукъу жив рещтӀула. Абу Айюбил Ансариясул рукъу жив рещтӀула тӀуцебесеб этажалда. Живго Абу Айюбил Ансариясе бицулев вугев киниги, живги хъизанги тӀасияб этажалда рещтӀанила. Жинца аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, абунила: «Жиндир эменхун, эбелхун мун нахъе хутӀаяв Бичасул авараг, жиндие цӀакъ рихараб бугила, мун тӀуцебесеб этажалдаги вукӀун, жив кӀиабилеб этажалда вукӀин», – абун. Абу Айюбил Ансарияс бицулеб буго, цо къуялъила жодохъа цинги лъин жаниб бугеб гӀаба беганила, тӀасияб этажалда жалги рукӀун, гъуркьияб этажалда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги, вукӀун. Живги хъизанги тӀаса инчӀила, жодор цугу-цу бугеб тӀад балеб юргъанги бусун, юргъан абухъе нилъеца, гьеб лъин жодоца цӀулел цущинаб аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, тӀаде тӀири-тӀинкӀизе гурин абун. Валлагьи, жинца абулеб буго, жодор рукъуб тӀукӀа жо букӀичӀила тӀад базе гьеб гурунани. Гьеб цохӀо бугеб гьеб жодоца хӀалтӀизабула аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, тӀаде тӀири-тӀинкӀизе гурин абун. Сияралъул тӀухьдуз бицулелдасан ккола, сурду анила жиндирги хъизамалъулги кьижичӀого, цин рукъалъул гьаб рахъалда чӀун, цущинав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дурехун чӀанани дува гъуркь ватизе гурин абун. Цин доба рахъалда чӀун, цущинав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жодода гъуркье, цинги гъуркь ватизе гурин абун, сордоялъ жал кьижичӀила, хӀакъикъаталда гьеб куцалъ жалцин дурехун, гьанирехун рилълъулел рукӀун гурунанин абун. Цинги хадусеб къуялъ жинца аварагасда абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, жив ургъалилъ вугин, бегьилевлъун батанани мун тӀасияб этажалде вахъайин жив тӀуцебеселде рещтӀун. ТӀуцебеселда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀун вукӀула, жиндие бигьаябин абун, гьединго тӀаде гъуркье рачӀулел чагӀазеги бигьаябин абун. Хадубги Абу Айюбил Ансарияс бицулеб ккула, радияллагьу гӀангьуяс, жодоца аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, квен битӀидал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жодохъе нахъбуссун гъоб квен бачӀулаанила тӀубан лъугӀичӀого. Живги хъизанги тӀаса улароанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, квер, ай килищ бахъараб бакӀалдасан квен ккулеллъун, жодоца баракат тӀалаб гьабун. Жодоца баракат тӀалаб гьабун. Цо сордоялъ жодоца аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, квен битӀанила жиндилъ перги ражиги бугеб. Гъоб квен нахъ бачӀидал буссун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб ккун гьечӀоанила, ще, килщазул асар жодода бихьичӀулъиялъ. Жодоца аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, абунила: «Бичасул авараг, дуца квен нахъбуссун бачӀидал, дур килищ бахъараб бакӀалда тӀад жодоца килищ бахъулаанила, жинцаги хъизамалъги, жодоца гьелдалъун баракат тӀалаб гьабун, амма гьаб сордоялъ гьединан букӀичӀила квер бахъин», – абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абула: «Инни, хӀакълъунгуйла, важадту фи рихӀа гьазигьи шшажара», жиндайила гьелъулъ, ай, гьеб пералъулги ражиялъулги махӀ батанила, ва ана ражулун, жив вугевгуйла чи, унажи, жинца халкъалдехун кӀалъай гьабулев. Цинги, гьедин жив вугевлъидал, нужеца кванайин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужее бегьулила гьеб, амма аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб кколаро. Гьеб хъвадулеб буго Ибну ХӀажарица Исабат абулеб тӀехьалда, Ибну Гьишамица Сияралъул тӀехьалда, ал-Имаму АхӀмадица Муснадалда жаниб. Абу Айюбил Ансари, радияллагьу гӀангьу, жив хула МугӀавият, радияллагьу гӀангьу, бетӀерлъун вугев заманаялъ. МугӀавиятица, радияллагьу гӀангьуяс, жинца битӀула аскар, Язид бетӀерлъудаги тун, Турциялда бугеб Къастантинополь абулеб бакӀ бусизе. Ва гьеб бусизе улаго, Абу Айюбил Ансари, радияллагьу гӀангьу, жив вукӀула хвалил унтиялъулъ. Жал цере индал Къастантинополалде, Турциялда бугеб, гьенире жал гӀагарлъулев заманаялъ, жодода рикӀкӀадасан вихьула чуда рекӀарав вачӀинев. Балагьидал жодода гьев ватула Абу Айюбил Ансари, радияллагьу гӀангьу. Жинца абула, жив аскаралда нахъ гӀунтӀидал, жиндие букьичӀила жив бусада хвезе, жиндие букьанила жив Аллагьасул нухда хвезейин абун. Жал Къастантинополалде аскуре щведал, метерисалда гьужумалъги ине ругеб заманаялъ Абу Айюбил Ансариясе, радияллагьу гӀангьуясе, Аллагьасул къадар щула. Язидица абула, нужецайила гьесул жаназа чуризеги чурун, мусруги бан, табуталда, малиялдаги лъун къачӀайила, метер гьужумалъ улаго гьеб нилъеца цадахъ баччизе бугин абун. Ще, гъосул ният хӀасуллъизе букӀизе жаназа цадахъ баччун. Цинги гьужумалъ улаго, цадахъ баччулеб жаназаги доб кӀалгӀаялда жанир ругел попаз цӀехула гьаз гьабулеб щибин абун. Жодор жасусал хӀалтӀизаридал, жасусаздасан хабар щула, гьев ккулила фуланав-фуланав сахӀабияв, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам тӀуцабе жиндихъ рещтӀарав. Гьединго фулана-фуланаб жиндир гӀумруялъул ва жиндир къасд-ният фуланаб букӀараб, гьесул жаназа ккулилеб цадахъ барччулеб абун. Цинги гьеб хъалаялда жанир ругел попаз абуралдасан ккола гьев чи ният бацӀцӀадав чи вугила, жодоеги баракат щвезе гьеб жаназа нахъ буссун бусичӀого гьенибго букъун щейила толареб абун. Цинги гьеб бакӀалда вукъун тарав ккола Абу Айюбил Ансари радияллагьу гӀангьу. Гьеб мехалъги бахъичӀеб буго Къастантинополь, Стамбулалда бугеб, хадубехун ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизил заманиялъги бахъичӀеб буго, жиб бусараб ккола МухӀаммад ФатихӀил заманаялъ. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб рагӀи ккола: «Хайрул жайши жайшугьу», ай, жайшалъул лъикӀаб гьесул жайш бугила, «хайрул амири амиругьу», ва амир аскаралъул лъикӀавги гьеб аскаралъул амир вугила гьеб бусизе жинца бугев абун. МухӀаммад ФатихӀ гьеб бусизе улаго гьесда нухда ватула армянав, нижеего бицаралда релълъун ниж къватӀир цӀалулаго. ЦӀибилалъул ахги абун, МухӀаммад ФатихӀица абула, кӀудияб аскарги цебе чӀезабун, Къастантинополь абун кӀудияб хъала бусизе ине вугев, гьеб ахалъул бетӀергьан армянасда цӀибил бичейин абун. Цинги гъов хӀинкъарав армянас абула, бичун щибила, бусейила нужергуйин абун. МухӀаммад ФатихӀица гьеб бусуларо бичунго руго. Цинги балагьун чӀула дов армянав жиндир цӀублул ахалъул рагӀаллъиялда щибдай гьаз гьабула абун. Гъосул аскар лъугьиндал цӀибил бакӀаризе цониги аскарияс, ай солдатас, жинца цӀибил кколароанила гьеб цӀублул, цинги рухьиги къутӀун, цӀадирабазда тӀадги лъун цӀан хадуб гуруго, ще, цӀазегӀан цебе гьезие гьеб хӀалаллъунгутӀиялъ. Цинги гъозул рацӀцӀалъи бихьарав армянас абула, жинда гӀемерал аскаралги рихьанила, амма нуж гӀадинасеб аскар бихьичӀила нужеца гьеб бусулин абун. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс рахӀимагьуллагьас дарс цӀалулаго, нижее бицаралдасан ккола, хӀакъикъаталда Къастантинополалде аскӀове щведал, МухӀаммад ФатихӀица долда дандбитӀун хъала банила цоги. Гьеб хъала букьарал инженеразда абунани, гьеб хъала кагӀан заманиялдайин базе кӀолеб абун, гьез абулила анлъго моцӀалдаса цебе гьеб базе рес гьечӀин абун. МухӀаммад ФатихӀица гьеб банила лъабго моцӀруда жаниб. Цинги жинца бусизеги бусана Къастантинополь, цебехун гьеб бусунгутӀи кколан, гьенир жанир ругел гӀадамазда цӀа речӀчӀулел гӀарадаби гьаризе лъалеб букӀун, гьеб гӀарадаялъ бусурбабазул тату хвезабулеб букӀиналъ. МухӀаммад ФатихӀица доздасаги къуватаб гӀарадаги гьабула ва гьеб киналдего Аллагьас гьев тӀувитӀизеги тӀувитӀула жиндир рацӀцӀалъиялъ ва живги гьавула, гӀусманияв жив вугониги, гӀарабияв гурев живги гьавула, гьеб цогидазда бусизе кӀвечӀеб Къастантинополь жинца бусулевлъун. Ва гьесда гьеб бусулеб заманги жиндир тарбиялъул устарас бицун букӀарабу ва МухӀаммад ФатихӀил хъулухъчияс абула, метер гьужумалъ ине ругеб махалъ, жив анила гьесухъ балагьизе. Къасе сардилъ суждаялда гӀодилев вугоанила гьев Аллагьасдехун вуссун, БетӀергьан Аллагь, дуца жиндие гьеб рагьи кьейин абун. ХӀакъикъаталда, гьел рукӀана исламалъул тарихалда рукӀарал боял, цин жал гъазаваталъ рахъизегӀан иманалъ жал цӀурал, дуниялалъ жал ккуккуларел, шагьваталъ жал русуларел, хӀалал-хӀарамалда гьуркьуб батӀалъи лъалеб, диналъул хӀудудал жодоца цӀунарал, гьел рукӀичӀо жакъа къуялъ гӀадин шагьватаз русарал, лаззатаз русарал, ихтилат-кепалъ русарал, дуниялалъул лаззат гурунани тӀукӀа жо бичӀчӀичӀеб агьлу, лъида тӀад даран гьабуниги, базар гьабуниги жодое ургъел гьечӀеб. ХӀакъикъаталда, Исламалъул тарих буго рацӀцӀадал гӀадамаз эхетараб жо. Исламалъул тарих гьечӀо чорокал гӀадамаз эхетараб жо. Исламалъул тарих гьечӀо саяхълъиялда гӀуцӀараб жо. Исламалъул тарих гьечӀо ихтилат-кепалда гӀуцӀараб жо. Исламалъул тарих буго хӀалал-хӀарамалдаги, Аллагьасе бацӀцӀадго гӀибадат гьабиялдаги тӀад гӀуцӀараб жо. Гьеб буго хӀакъикъаталда нилъеда лъазе кколеб ва гьединго нилъеда бичӀчӀизе кколеб. Абу Айюбил Ансари жив ислам бусаравлъун вукӀарав, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Мадинаялде гьижра гьабизегӀанго цебе. ГӀусманиюназул гӀадат букӀаралдасан ккола, бакъ бараб заманаялъ Абу Айюбил Ансариясул хабада аскӀореги рачӀун жодоца цӀад гьарулаанил. Гьебги ккола баракат тӀалаб гьабун. Баракат абулеб жо гьеб ккола лъалезда лъалеб, лъаларезда лъалареб, инкар кколез инкар кколеб, кколарез кколареб, бихьи кьураз къабул гьабулеб, бихьи кьечӀез нахъ чӀвалеб жо, исламалъул тарихалда жиб чӀараб гуреб анани, ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс тӀалаб гьабилароан, жив хвараб замания жив аварагасдаги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги, Абу Бакар асхӀабасдаги радияллагьу гӀанхуясдаги аскӀов вукъейин абун. Жинца жиндир васасда абураб ккола ГӀабдуллагьида радияллагьу гӀанхуясда, мун айила Уммул Муъминин ГӀайшатихъе радияллагьу гӀанхаялъухъе, дуца гьелда абейила, инсуца тӀалаб гьабулеб бугин жив Абу Бакар асхӀабасда радияллагьу гӀанхуясда аскӀов вукъейин абун. ГӀайшатица абула радияллагьу гӀанхаялъ, жинца гьеб жиндиего тӀаса бищун букӀанила, амма жакъа жинца гьев жиндасаго цеве гьавилин абун. Нужеца халабе, жиндир гӀумру жаниб араб рукъ, жиндир бетӀергьанчи жанив вукъарав авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединго жиндир эмен Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀанху жанив вукъараб рукъ ГӀайшатица радияллагьу гӀанхаялъ кьулеб буго ГӀумар асхӀабасе радияллагьу гӀанхуяс. Жакъа чан рукӀулел бусурбаби хубалалъ гӀемераб ракь букӀигун цадахъ ракьалда тӀад рагъулел. Гьеб кинабго ккола нилъ диникълъи. Дин нилъеда лъангутӀи, дин бичӀчӀунгутӀи, кинабго фитна, кинабго фасалъи гьеб ккола, исламияб диналъулъ нилъер гӀуж куцго руго хӀакъикъат гьечӀолъи. Гьеб нилъеда лъала, нилъ гъозул гӀумруялде жаниреги лъугьун, нилъеца гъозул гӀумру цӀалараб заманаялъ, гьеб жакъа къуялъ умматалъе къварарабги. Гьеб ккола нилъеца цӀалараб гьезул гӀумру къукъаб куцалъ. Гьанже нилъ рилълъулел руго нилъеца гьеб жиб-жибалдасан гӀибрат бусизе, халаби бусизе. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гьижра аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьабураб. Гьеб букӀи исламалъул тарихалда жаниб жинца кӀудияб бакӀ кколеб жо. Ва Аллагьас гьабиги, хӀакъикъаталда исламалъул рацӀцӀалъи ва гьединанго гӀакъидаялъул рацӀцӀалъи, Аллагьасдехун бугеб божилъиялъул рацӀцӀалъи кинабниги жоялда тӀад. Инсанасе диналъул рацӀцӀалъиги гьечӀунани, Аллагьасда божилъиялъул рацӀцӀалъиги гьечӀунани, нилъеда лъазе ккола гьев чиясе щибго къимат гьечӀеблъи, я ватӀан хал гьабун, я ракь хал гьабун, я боцӀи хал гьабун, я кӀудулъи хал гьабун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда асхӀабзаби жодода гьеб бичӀчӀарал рукӀиналъ, жодоца динги цӀунун, жодор Аллагьасдехун бугеб иманги цӀунун, жал ккана сабаб жодоца гьижра гьабураллъун Маккаялдаса тӀоцебе ХӀабашиялде, жододаго лъазего лъалареб бакӀалде, цӀикӀкӀараб нух жодоца къутӀун, Эфиопиялде, гьенив вугев ханги бусурбанав гурев насранияв, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жододехун ишара гьабураб букӀиналъ, ва аралги ккола гӀемерисел фукъарал мискинзаби. Хадубехун жодода рагӀидал Маккаялъул агьлуялъ ислам бусун бугин абун дезинформация, чангиял жал нахъ руссарал. Ва жодоца гьижра гьабизе ккараб гьенисанги кӀиабизеги Маккаялдасан Мадинаялдехун. Ва гьединанго Эфиопиялда хутӀарал жал нахъ русси Мадинаялде, ва Мадинаялде нахъ руссаралги жодоца заман бачӀуго жал шагьидлъи, ГӀали асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул вац ЖагӀфар жив шагьидлъараб киниги. Хайбаралъул къуялъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абула, жал тӀаде рачӀидал Эфиопиялдаса жинда лъаларила жив сунталъун вухилев абун. Эфиопиялдаса ЖагӀфарги гьесул гьалмагъзабиги Мадинаялде рачӀиялдалъунищ, яги Аллагьас жиндиеги асхӀабзабазеги Хайбар рагьиялдалъунищин абун. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гьеб руххи хала букӀичӀо, тӀасияб суналъ ЖагӀфар радияллагьу гӀанху жив шагьидлъана. Гьеб ккана жодоца исламалъе жодор рухӀал кье ва гьединанго жодоца исламалъе жодор буцӀи кье. Нилъер кин букӀулеб? Цо захӀматаб бакӀ бугунани, вай квешаб бакӀ, вай захӀматаб бакӀ, вай хӀинкъараб бакӀ. Нилъеда лъазе ккола Аллагьасул нухалда чи вугев заманиялъ чиясе дараналъулъ гьесие убытка букӀуларелъи. ЧӀаго хутӀанани инсанасе гьеб ккола дуниялалъул рукъуб тӀадегӀанлъиги кӀудулъиги. Хванани инсанасе гьеб ккола аварагасул асхӀабзабаз абулеб букӀараб рагӀи саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул Билал асхӀабасухъе яс ячӀидал, жив хвалил бусада вугев заманаялъ, жинца абула: «Ва абати, ва дир эмен», – абун пашманлъун, нилъер жакъа цо-цояз магӀаби гьарулел киниги. Билал асхӀабас абула, радияллагьу гӀанхуяс: «Ва фархӀати, ва жиндир руххел, метер бугила жив МухӀаммадгун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун асхӀабзабигун дандчӀвалеб къуйин», – абун. ХӀакъикъаталда жодор Аллагьасдехун иман букӀиналъ ва жодода гьаб рукъалдасаги ахираталъул рухъ цӀикӀкӀун бихьулел рукӀиналъ, жал рукӀичӀо жодоца кьулеб жо кӀудуго бихьулеллъун исламалъе. Жал рукӀичӀо жодоца кьулеб рухӀал кӀудуго бихьулеллъун, жодода бихьулеб букӀиналъ Аллагьас жодое жиги-жиги цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀун къачӀан букӀи. Нилъер цуясе жинца кьураб буцӀцӀудасаги цӀикӀкӀун, даран гьабун цӀикӀкӀун щулеб бугунани, нилъеда лъала дов чи минут-секундалъ рукъу чӀуларевлъи хехго доб даран-базар гьабизе жив унгуруг. Нилъер жакъа дуниял бихьиялдасаги цӀикӀкӀун бихьулаан дозда ахират, гуреб анани доз доб куцалъ жодоца Аллагьасул дин кквезе букӀичӀо ва гӀакъидаялъе жал бужараллъунги рукӀизе рукӀичӀо, ва гьедин гуреб анани ватӀан тезе букӀичӀо, ва гьедин гуреб анани жодоца буцӀцӀи-малалдехун мугъ базе букӀичӀо, гьеб буго нилъедаги жакъасеб къуялъ лъазе къварагӀаралдасан. Гьелъ исламалъул цӀаруда гьарулел гӀемерал жалу, жив-живасе къвара-къварагӀараб гьелда нахъасан ачкаби ру, хасаб политика хӀалел гӀадамал руго, хвезе ритӀулел цо руго, доздасан кеп босулел цогидал руго, гӀачи гӀадин гъун бачулеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул жагьилаб умматги буго, хӀакъикъаталда доздасан кеп босулел цогидалги руго. Гьеб кинабго ккола нилъер жагьиллъи, нилъеца дин лъазабунгутӀи, диналъул нилъее гьечӀеб ургъелги. Нуеца халабе, щиб русулъе нищваниги Дагъистаналда, щиб шагьаралде нищваниги Дагъистаналда, жиб-жиб къуйл радал бакъанида лъимер школалдеги, яслиялдеги рачун улел умуму рихьула кьер-кьерал машинабазда. Нахъ руссун рачизеги улел умумулги рихьула кьер-кьерал машинабазда. ГӀай аман, цогӀаги вихьулев анани эмен, жиндир вас мадрасаялде щвезавизе улевги вачизе улевги. Чанги эмен вихьула жиндир вас спортзалалде щвезавизе улевги вачизе улевги. Ще, гъосул вас кӀудев гӀедал багъуч вукӀине. Амма лъие букӀиларев жиндир вас Аллагь разияв Аллагьасул лагъ вукӀизе, гӀелму бугев вукӀизе, лъай бугев вукӀине, цогидаз жив махсаруде ккун гӀадада хвезавулевлъун гьечӀого вукӀине, гьеб сценариялъухъ нилъ балагьараб заманалъ, нилъеда бихьула нилъер диникълъи, кагӀа нилъеца исламалъул бицаниги, кагӀа нилъеца диналъул бицаниги, дин гьаниб гуро загьирлъизе кколеб кӀалалда, дин загьирлъизе ккола чиясул гӀамалалъулъ. Чиясул гӀамалалъулъ. МухӀаммад СагӀид Рамалдан БутӀияс рахӀимагьуллагьас бицараб ккола, бицулебги ккола, запись гьабун бугеб. 6 сон барав чияс жинца мадугьали къикӀарай херай гӀадамалдасан Къуръан лъазабунила, ай авалалдаса ахиралде щвезегӀан, хӀафиз гъойги йикӀинарищ? Жиндиреб Къуръан рагӀалде щведал, гьеб къуялъ гӀадин вуххарав жинда эмен лъаларила. 6 меседил гъурущ лъаларо, лъабгойищ лъаларо? Гьес абуна, гьеб инсуца гъой гӀаданалъе сайгъат гьабун кьунила, сайгъат гьабун кьунила, амма жинда лъалила инсуе жиндиего гъо букӀичӀеблъи. Гъодинан гуреб анани, гъосул вас гӀалимчиги вахъилароан, гъосул васас 40 сон базегӀан хъвараб тӀехь дуниялалдаги тӀибитӀилароан ва жакъа гъолдасан бусараб цӀалулев дунги нужее вукӀинароан. ВукӀинанищха? ВукӀулароан. Жакъасеб къуялъ бугеб унти гьеб ккула умматалда тӀад бугеб. Нижеда цӀехула Сириялда гӀалимзаби руго, дуба гьаб ахӀвал-хӀал щеб бугеб. Сириялда гурел Дагъистаналдаги руго гӀалимзаби. Амма Дагъистан гьадин чанухъалъ Аллагьас гьанкӀезабичӀеб, гьанкӀезабичӀониги жакъа нилъеда жаниб бугебщинаб фитнаялъухъ балагье, рагъ хьезе хутӀун, тӀукӀалъ аниб камураб жо гьечӀеблъидал. Цоцазда гьарулел зулмаби, цоцахъа бахъулеб буцӀцӀи, унтаразда тӀад расандулел цогидал, ва цогидаб жаниса турулеб уммат, ва гьеб ккула жакъа нилъелъги бугеб, нилъедаго нилъго рихьунгутӀи гурунани. Цинги Аллагьас нилъеда тӀаде цӀад гӀадин ритӀулел ругел унтаби, больницаялде индал очередала чӀарал гӀадамал, цуял анализал кьезе, цуял регизе, цуял Ростовалде нух бусун гьаниб жо ккола руго, цуял цинги Астраханалде, цугидал цинги Москваялде, цуги-цуги рахъалдехун. Гьеб кинабго ккола диникълъиялъ нилъеда тӀаде бачараб балагь. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги нилъеца дин кквезе, дин ккунани кинабго букӀула, дин кквечӀони щибго букӀуларо. Гьелъ асхӀабзабаз дин кквеялъе сабаб ккола. Диниял гӀулумаз рикӀкӀулеб ккола ал-масалихӀул хамса абун жо. Ал-масалихӀул хамса ккола щуго жо, чара гьечӀеб инсанас жиб гьабизе кколеб, чара гьечӀого инсанас жиб кквезе кколеб, обществоялъ жиб кквезе кколеб, жиндие гьесие къварагӀанани, букьанани гьеб общество биххулареблъун. ТӀуцебесеб гьеб ккола дин. Дин гьечӀеб общество букьараб къуялъ биххула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Дин гьечӀеб общество букьараб къуялъ биххизе рес буго. Гьелъ абула цуцуяз, цевесев цо гӀалимчияс бицуланила гьаб обществоин биххизе бугин абун. Ай цебехун араб коммунистияб низамин гьеб биххизе бугин абун бицуланил. Кисанахун гъозда гъолъараб? Щегурелъидал, чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабаз хъван букӀиналъ, чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабаз хъван букӀиналъ тӀухьдузда жаниб, Къуръан-хӀадисалдасанги имамзабазул каламалдасанги бусун, дин гьечӀеб общество биххулин абун. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалелдасан ккола: «Ал-факъру фиддин», диналъулъ бугеб мискинлъи, «ашадду», кутакаб бугила, «минал факъри фиддунья», дуниялалъул мискинлъиялдасаги. Цере рукӀарал нилъер умумузул дунявияб бечелъи букӀичӀо, дуниялалъул рахъалъ мискинал рукӀана, амма динги букӀана, диналдехун рукьиги букӀана, диналдехун гӀишкъуги букӀана. Доб гӀишкъуялъ дол гьаруна цо рукъу жаниб, гьитӀинаб цо рукъу жаниб, эменги, васги, нусги, яцги, киналго хӀебтӀараллъун. Жиги-жуги ункъго рукъ цо чиясул бугунани, лъабго васги вугунани, нижеда лъалеб заманаялъгицин Басрияб нижер русулъ жиб-жиб рукъу жанив, цо-цо рукъу жанив васги нусги рукӀулан. Нуеца халабе, жакъа къуялъ кӀудияб мина бугеб заманаялъ эменги эбелги васги нусги хӀебтӀулел гьечӀо. Гьагъа минаялъул жанир жакъа нилъ хӀебтӀуларел киниги, кӀудияб ватӀаналда жанибги хӀебтӀуларо рес гьечӀо гъоб цо къуялъ биххичӀого. Гьелъ жодода гьеб лъалеб букӀиналъ хъвана гӀалимзабаз тӀуцебесеб обществоялъе чара гьечӀеб жуялдасан дин букӀин. Букьараб общество биххула диналдехун мугъ гьез бараб заманалъ. КӀиабилебги нилъеда лъазе ккола обществоялъе чара гьечӀел жалаздасан гӀалимзабаз хъван букӀин напс цӀуни букӀиги. Жакъасеб къуялъ напс киб нилъеца цӀунулеб? Напс цӀунулеб гьечӀеблъидал, инсанасул багьа хӀакъикъаталда гьеб буго 100 доллар, 200 доллар. Нуеца цӀехе гъол цо киллерал абулел чагӀазда кагӀамалдейинан гъоз бицула нужеда багьаби. Гъоз бицула багьаби. Нуеца халабе, хӀакъикъаталда иман бугев чи, МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, цо къоялъ дарсида абуна, чи чияс кивила чӀвазе кӀулев, дагьавгӀаги Аллагьасукьа хӀинкъарав чи машинги бачун улаго, машинаялъ гьесул кету чӀванани, лъабго-ункъо къуялъ гьев чиясда кваназе йикӀуларила, макьуги гьесде щуларила, кинила чи чӀвазе кӀулеб? Нилъеда бихьана гьаб 20, 25 суналда жаниб Дагъистаналда тӀуралщинал биял. Лъица? Нилъецаго нилъго. Гьелъ абула: «أعمالكم عمالكم», нужер гӀамалал нужеда тӀад ругел руго, «كيف تكونوا», кин нуж ругониги, «يول عليكم», нужеда тӀадги бетӀерлъи гьабила аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъеда бихьула цӀаназдасан цӀе бахъула закат, варанабасан варани бахъула закат, гьединго гӀачияздасан гӀака бахъула закат, нилъедасан нилъеда рекъарабги бахъиларищха закат? Бахъиларищха? ГӀадамаздасан нилъеда рекъарабги. Гьелъ гӀайиб хӀакъикъаталда нилъеда ккола, гьелъ напс цӀунизе ккола. Жакъасеб къуялъ нилъеца напс цӀунуларо. Машина бачулаго, щибго гьечӀо нилъеца цӀунулеб, данде цуяв вачӀула, ав цуяс дов бецавула, гьав хӀинкъулев гьечӀо жив сабаблъун гьадав чи хвеялда, яги дов жинда речӀчӀун жив хвеялда, жиги-жуги ав цуясул скорость цӀикӀкӀараб букӀун, ас 100-ялда 60-ялде, 80-ялде бахизабула, ахиралда цинги рул кквезе кӀвечӀого расги гӀайиб гьечӀев дандиясда речӀчӀула, цинги хула. Хулел ругури. ХӀакъикъаталда гьебищ нилъеда исламияб диналъ малъулев вугев? ГьечӀеблъидал, исламияб диналъ нилъеда абулев: «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة», нужеца нужерго напсал гьалаклъиялде рехуге, ле, диналъул вацал абун, щеха нилъеда гъоб рагӀулареб? Я Къуръаналъухъ гӀенеккуге, قال الله، قال رسول الله абулел рукӀигун цадахъ. Я хӀадисалъухъ гӀенеккуге, хӀадисалдаги хъвалеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужер хӀедул чирахъги бакун букӀун, нуж кьижулеб маха нуецеб хӀедул чирахъ сунккезабе, гӀункӀги бачӀун гӀункӀкӀуце бегизабунани, рукъги бухӀизе рес буго, нужги хвезе рес буго абун, нилъер чан газал чи хуларев. Щегурелъидал нилъеца кӀвар гьабунгутӀиялъ, халатносталъ, я хӀадисалъухъ гӀенеккуге, я Къуръаналъухъ гӀенеккуге, имамзабазде иш щведал, «نحن رجال وهم رجال» ги абе, элги нижги гӀадамал ругинги абе, «نحن رجال وهم رجال» батанани, цо олимпийский чемпионгун вахъаха вагъизе, дос нилъего гьабулеб жо бихьизе, битӀарабу долги гӀадамал, нилъги гӀадамал загьир халабун, амма батӀин халабун рукӀиниле. Долги гӀадамал, нилъги гӀадамал абунани, Абубакар асхӀабги нилъги цо абун, нилъ лъицаго къабул гьарили, гьаруларелъидал, яги ГӀумар асхӀабги радияллагьу гӀанхуги нилъги цо ругин абун къабул гьарили, гамачӀ чанго батӀаяб букӀула гамачӀ. Алмазалдаги гамачӀин абула, бриллианталдаги гамачӀин абула, гӀурухъанидаги гамачӀин абула, кьурулъ бугелдаги гамачӀин абула, амма бриллиант гамачӀ буго багьа тӀадегӀанаб. Гурищ, гьелда гьоркьоб батӀалъи лъаларев чи кинав чи вукӀун? Гьев чиясухъ бугеб гӀелмуги щиб букӀулеб? Гьев чиясухъ бугеб лъайги щиб букӀулеб? цо-цоязул пу кутакав гӀалимчийин абун, кӀалзул фасахӀалъе чи гуккизе вукӀизе бегьуларо, аварагас абураб ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бищунго жив нужеда хӀинкъулеб кколила даччалидасаги, гӀалимул лисан, мацӀ гӀалимав, жагьилул къалб, ракӀ жагьилав. Гьелъ ракӀ жагьилго букӀине букьичӀунани, радал бакъанида гьарулел вирдалги чиясул рукӀизе кке, хвел-хубалъул пикру гьабиги, дуниял дагьаб букӀиги гъосда лъазе букӀине, ухьа-уцӀун хубалъулъ лъулев абун хиял гьабиги, гьебмаха гъав чиясул хьвади батӀаяб букӀула, гъолъул пикруги гьабуларев, Аллагь рехсеги щиб жуйиле лъаларев, гъов чияс нилъее гьуцӀцӀу тӀуларо, кагӀан гъов нилъеда тӀад вуржахъаниги батӀа-батӀияб гьаракьи абун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. ТӀуцебесеб дин, кӀиабилеб напс цӀуни, лъабабилеб гӀакълу цӀуни. ГӀакълуги нилъер жакъа цӀунулар. Чанги ниж разборкабазе ккола гӀулухъабазул, гьанисабеда ругел, рухьахъ дурагьани ругел батӀа-батӀиял цӀаралги лъун, щибабун азул рагъ ккун, щибабун ав кьурдун, ав цуясе асул кьурди данде ккечӀуг. Щай гъодин кколеб? Гьекъарамах. Гьекъарамах. Нижехъа цуяс бицана, хадув жив тавбуги гьабун вуссарав гӀулухъанав заманаялъ, Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀазул тарбиялъулъеги лъугьарав хадувехун, дос бицулан, живила гьекъезеги гьекъун гӀулухъанамаха хьаргаби кьурдулаго жинда гъол гӀадамал цӀунцӀрабилан ккун жинца хӀетӀе бигьа гьабун бусуланила цущинаб гӀадамазда ад чӀезе гурин абун. Гьеб жо гьабула гӀаракъиял чиясе. ГӀаракъиял чиясеха. Цинги гьединан хьвадулев инсан вагъичӀого вукӀинищха? Цинги ав цуяс досул машин бухун, дов цуяс асула бухун, хадур рачӀула цинги долдолизабун бетӀерги будун дибирзабазухъе маслахӀалъиялъе. МаслахӀалъи гьабизе ккелароан гури, гӀадан гӀадин дова рукъу вукӀаран эбелал асго. Ккеланде? Кидавцин кколаро. Гьагабщинаб бакӀалдегун, гьагабщинаб жуги абун хадуб долъ гьаглъи тӀадабул. Цо кӀудияв вали-шайихасул рукъув гьубул вукӀула тӀурччи бараб пиччил муцӀида квал квадилев. Ай, къваралечӀого квал квадилев. Цо къуялъ дов муцӀаги рагьун тӀурччи къватӀи бачӀидал дос досдехун абураб рагӀи буго, гьабичӀого гӀулеб жо гьабунани, ккечӀого хутӀулеб букӀараб жо кколин абун. Ккеларищха? Гьеб жо жакъа умумузда малъизе ккараб махалъ, гъозул лъималазда щиб малъизе ккелареб? ГӀемерисеб разборкабазе рачӀулел чи руго умумул, хъизамалги ругел, лъималги ругел. Гьанже гьел умумузе гӀакълуги лъайги кьезе ккараб махалъ, гъозул наслаби кинал рукӀизе ругел? Нуца халабе, гьел наслабаз уммат тӀадегӀанищ гьабизе буго, Дагъистан берцинищ гьабизе буго, ВатӀан тӀегьазейищ гьабизе буго, варагӀ-такъваялъул рахъа цӀезейищ гьабизе буго, яги гӀаксалда наркоманиящ тӀибитӀизе буго, яги гӀаксалда проституцияищ тӀибитӀизе буго, фискъуищ тӀибитӀизе буго, букьаразда гьеб лъала. Гьелъ гӀакълу тӀасайинабулеб жакъа спайсал буго. ГӀакълу тӀасайинабулеб жакъа анаша буго. Доб анашаялеги спайсалдеги гӀулухъаби ще улел, щегурелъидал жиндир заманаялъ умумуз лъимал тӀуразаричӀого. Жалго хӀамул гӀадин хӀалтӀулелги рукӀун дол лъимал рукъур тун гегьделел, букьа-букьарабги кьун, букьа-букьарабги бусун. Цинги интернеталдасан батӀа-батӀев гьудуллъан асда къварагӀел бугевги гьечӀевги, цинги дов кинасго, цинги асие батӀа-батӀияб жо бицарама асулги щив лъугьин. Жакъа къуялъ нилъеца нилъер наслу цӀунизе ккола, дол асхӀабзабаз цӀунараб киниги жодор заманаялъ исламияб дин, жодор заманаялъ цӀунараб киниги напс, гӀакълу, гьединго ункъабилеб ккола наслу цӀуни, насаб цӀуни. Наслу, цебе заманаялъ абулан, нижее дарс цӀалулаго, Хъвартихьуниса гӀалимчи, берарал гӀалимзабасан жив рикӀкӀулев Фатавал Хъвартихьуни абун тӀехь хъварав, дос нижее дарсида бицараб ккола цебе дибирзабаз магьари лъулаго, магьари лъулаго, магьари лъулаанила журнал букӀулаанила жив-жив дибирасул, фуланав чиясул яс ФатӀимат, Фуланав чиясул яс ГӀумарица ячана, фуланаб муцӀалъ, фуланаб суналъул, фуланаб къуялъ, фуланал гӀадамазул нугӀлъиялдалъун абун. Нилъер гӀадин гуроха. Цинги нижеда гьаб машгиталъул магьарилъе кин бугебиле лъаларо, амма цогидаб бакӀалда дун вукӀарав, машгиталаса къватӀивеги ваккун дибирас абула цо нугӀлъи абизе кӀиго чи вачӀайила адейилан. Гьав нугӀасда щив лъалев лъил яс, русасда йикӀарайищ, йикӀичӀейищ, гӀида лъугӀарайищ йиго, лъугӀичӀейищ йиго, лъазего лъаларев чиясда гъоб щив лъалеб? Лъазе рес бугебиле? ХӀакъикъаталда магьари ккола, наслу ккола, насаб ккола, мухӀканлъи гьабизе кколеб жо, гьел шаргӀалъ нугӀлъи гъолъул цӀикӀкӀун тӀалаб гьабула цоги жаласаги, бичахисулеб жоялдасаги. Гьелъ абула телефоналдаса магьари лъуларила, ще букьараб гьаракь гьабизе бегьулеб букӀиналъ, ГӀабдулхӀамид Ширвания ширванабазда гьеб рехсулеб бугелда релълъун, гьеб заман кколеб бу телефон бахъараб заман, гьеб телефон абулеб жоялдалъун лъураб магьари чӀоларин абун, бихьулеб букӀине ккелари цебе жо мухӀкан абун. Хадуб цебе цинги угьрибе лъимер бачӀидал, фуланав чиясдасан вахӀ мекъеха ккарав, дол нугӀзалги гьересиял рукӀун руго, дойги фуланай русасда йиги гӀадан йикӀун ву, гьанже гъов лъимада щиб абилеб? Гьединищ шаргӀияб хӀукму мухӀкан абулеб? Гьединищ нилъеца минаялъе фундамент лъулеб? Мина балагу нилъеца щиб абулеб? Кама цӀун-цӀун, арматура бала цущина биххизе гурин гъо мина тӀадейин абун. Амма ниж русулъ ругел заманиялъ цо рукьуб гӀадинасеб траншея рахъги бахъулан, гамачӀги балан, хӀарчги чӀвалан, гьай гьабун балан кӀиго этажалъул мина, цониги кӀикӀунив мина тӀаде биххун хварав чи гьечӀо. ТӀаде биххун хварав гьечӀо. Нилъерин абунани камазал цӀун-цӀун базе ккеларищха гъоб, тӀукӀалъ базе бакӀи гъоб гьечӀеблъидал. Киналго нилъер гӀуцӀаралги руго, мискинчи нилъеда сверухъ гьечӀо. Гьелъ насабги цӀунизе ккола исламияб диналъ, кутакаласан тӀад гьабула насаб цӀуни. Гьелъ исламияб диналда жаниб проституция букӀичӀо бусурбабазулъ иман щулаго бугел заманиялъ. Кида байбихьараб бусурбабазда жаниб проституция цӀикӀкӀизе, бусурбаби диналдаса руссараб заманиялъ. Гьелъ исламияб диналъул къагӀида ккола вазгӀиял лъурал къануназдаса батӀаяб, исламияб диналъ хӀарам гьабидал проституция, хъахӀбалъи, долде нух бачулеб жуги гьукъула. Мисалалъе бусани, рухьу пажар гьабугейин ахӀдулел рукӀула лесникал, рухьу пажар гьабугейин абун. Пажар гьабугейин ахӀдиялда цадахъ, пажар цӀа ккеялде рачулел нухалги гъоз гьукъичӀунани, рагь-рагьун гъол нухалги тун букьа-букьарас букьа-букьарал цӀаял разе рухьуб цӀа ккечӀого хутӀули? ХутӀуларелъидал, исламияб дина щиб абулеб? Исламияб дина цо жо гьукъараб махалъ, доб гьукъаралде нух бачулеб жуги гьукъула, ще доб жо гьукъиялъул магӀна щиб, долде нух бачулеб жо гьукъичӀого. Гьеб ккола исламияб дин Аллагьас лъураб букӀиналъ. Амма вазгӀиял лъурал къанунал, букьараб къанун букӀизе букьараб хӀукуматалъул, цо фуланаб жо квешаб букӀилъараб махалъ, долде рачулел нухал гьукъизе кӀоларо, ще, дол нухал кин гьукъулел, хӀакъикъаталда гӀадамал шагьваталъулги лаззаталъулги лагълъун лъугьараб заманиялъ. Гьелъ хъвадулеб буго бусирияс байтазда жаниб: «فاصرف هواها», дуцеб напсалъул гьава, шагьват буссизабе лъикӀаб рахъалде, «وحاذر أن توليه», мунги цӀуне гьелъ дуда тӀад кверщел батиялдаса, «إن الهوى», шагьват лаззаталъ, «إن الهوى ما تولى يسمي أو يسم», гъолъ кверщел батидал инсан я гӀайибалъукье ккезавулила, яги чӀвай-хъваялде, пасалъи гьалаклъиялде ккезавулинав. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадусеб щуабилеб ккола исламияб диналъ буцӀцӀиги цӀунизе ккола. ГьабсагӀат букьарав чиясул рукъуве тӀаде чи кӀанцӀулев вугони, гьев чи ккола саил. Гьев чи нахъвуссулевги гьечӀунани, шаргӀалъ ихтияр кьула гъов чиясе букьухъе гъов нахъчӀвазе. Букьараб нухалдалъун гъов нахъчӀвазе. ШаргӀалъ гъосие ихтияр кьула. Гьелъ буцӀцӀи гьеб ккола кутакалдасан кӀвар бугеб жо. Исламияб дин буго хӀалалалдаги хӀарамалдаги гьоркьоб батӀалъи гьабиялда бараб жо. Ще? Щегурелъидал хӀарамаб жуги кванан чияс, ХӀалалаб лъикӀабги гьабуларо, ал-Имаму ШагӀранияс рехсухъе. ХӀалалаб кванан чияс хӀарамабги гьабуларо. Аллагьас Къуръаналда жанивги хъвадулев: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسل, ле русулал, анбия-русулаздехун хитӀаб гьабун, كلوا من الطيبات, нужеца бацӀцӀадаб хӀалалаб кванай, واعملوا صالحا, нужеца лъикӀаб гӀамалги гьабе. РухӀул Баяналда хъвалеб бу тафсиралда щейил абураб тӀуцебе, كلوا من الطيبات, нуца хӀалалаб бацӀцӀадаб кванай, щейил абичӀеб, واعملوا الصالحات, нуца лъикӀал гӀамалал гьаре, хадубцинги хӀалалаб кванай абун. Щайгурелъидал, хӀалалаб кваран гурунани чиясда бацӀцӀадаб гьабизе кӀоларила, лъикӀаб гӀамал гъосда гьабизе кӀоларила. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб бу, риба кварав чи, хӀарамаб кварав чи, гъосда радал тӀаде вахъизе кӀоларила гъов, бусадул рагӀалда гӀодов чӀулила гъов, тӀухьи къурчӀарав чиясда релълъун бакӀго, гьанже вахъила, гьанже вахъила, гьанже вахъила, халатаб сордоялъги гъосда тӀаде вахъизе кӀолар. Амма нилъеда бихьула цо херай гӀадан, гӀумру хӀалтӀун арай, унтабаз ккурай, сагӀат 1-ялдаги яхъун жинца тагьажудал рале, сагӀат 1-ялдаги яхъун жинца витраби рале, гьединанго сагӀат 1-ялдаги рахъун жинца вирдал лъугӀизаруле, сагӀат 1-ялдаги яхъун жинца аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, салат битӀулей, амма гьалъул сахлъиги гьечӀеб, гьалъул унтиги бугеб, гӀузрабиги гӀемерал ругел гьалъул, гьав гӀолохъанчиясул сахлъиги бугеб, гӀузрабиги гьечӀеб, амма душевный, рухӀияб унти бугеб жиндилъ загьиралда бихьизе гьайбатаб къаркъала бугониги. Гьеб буго жакъа хӀакъикъаталда халкъалде ккараб къасаватги унтиги, нилъ жиндаса рахъичӀони жо бичӀчӀулареб. Гьелъ ахир абун ШугӀайбу Багинияс тахмисалда хъвалеб ккола: «قد عمت السحت في الدنيا وقد هلكت», дуниялалъул рукъу хӀарамаб жо цӀикӀкӀанила, «وقد هلكت», гьеб гьалаклъизеги гьалаклъанила, «كل الحطمات في البنيان قد علكت», гьеб кинабгоги бугила хӀарщалъул цӀула, стройкаялъул жиб хӀалтӀизабулеб. Нуца халабе, хӀалтӀулел, балеб, стройка балеб, стройка къуйдаса къуйда, унтаби гӀумру къукълъулеб, хӀалтӀулев, хӀалтӀулев, хӀалтӀулев хӀама гӀадинан, я дуниялалъул рукъу гуро факъирасе рахӀат, я хварама хабалъ гуро факъирасе рахӀат. Хадуб хъвадулев ШугӀайбу Багинияс: «والاستماع بهم للوعظ قد تركت», гьедина мах гӀадамаз вагӀзаялъухъ гӀенекки тулила, Къуръан рагӀани Къуръанги лъаларила гьезда, хӀадис рагӀани хӀадисги бичӀчӀуларила гьезда, имамзабазул калам рагӀанани, гьебги цуяб гӀиндунисаун, цуяб гӀиндуниса къватӀиве гъозул улел. Аллагьас нилъ цӀунаги гьеб къасават нилъеда тӀад рещтӀиялдасан, иншалла, нилъеца нужее хутӀараб тӀасияб дарсида бицизе тулеб бу. والحمد لله رب العالمين.